Maitei Diario Extra omoñe'ẽvape. Ñe'ẽpoty héra peteĩ ñe'ẽpapárape. Che cheréra Porfiria Orrego Invernizzi ha aiko Reducto San Lorenzo-pe. Péicha he'i ñe'ẽpoty. Tove ñe'ẽjeguápe mboriahu itaty ha ypererĩeta reiko remoñe'ẽ. Nga'ura'e amyapesakuaa chave ñe'ẽ porã ha'e hag̃ua ndéve añandúva rohecha guive. Aníntekena osẽ che réra ne ñe'ẽme toikónte ñemimi añandúva che, jepevérõ nde puka ha ne ma'ẽ ojo'o haityrã che ñe'ãkuápe. Toikónte ñemimi añandúva che, aníntemo ipochy mba'ejára, toikónte ñemimi añandúva che. Ahecha sapy'a mbyja ko'ẽtĩ amo yvága hovy rehe ovava. Yvytu piguymi ohasávo che kerapichãi ha apáyvo ha'éva, añeténe piko ko'ã mba'e.